Anyang aki din! Tatang, nakaturogan ni Nanang. Ni nanang mo tinaturog? Sana si ka? Api nga minapilitan da ka maturog. Diyak nga rod kayo ti maturog. Kahit papanam nga eh. Mapanak makiayayam. Agsubli ka di silid, ka maturog. Sige ka ah. Saan ka dumakkel, no saan ka maturog, anak ko? Diyak kayo ti maturog. Imay aldawan. Inakon. Ninay, timarayan na jarwar. Hoy, Minay, agsubli ka! Umay ka maturog! Sherwin, agay ayam ta ka din? Kulak man mo pinaturog na kaninanang mo. Linibasa ka. Pilitan nakit din apaturugan. O may kangarutin da kaya ayam ta. Anya nga day ayaman ta. Agbalay-balay ta. Umay ka tagaramit tayo ti balay chay. Sige, tama panak mga lady sa ako apaglinaw. Oy, bakit? Agring ka. Malumoy. Anyat orasan? Alas 5 na. Nagpaot mo titurog mo. Ayan na nga ni Mini, apat paturuga. Sana naturog. Sikat, ipinaturog na. Naglibas, ano pa nagayayam? Anya? Ay, naglokon tayo dyan nga ubing. Talaga saan na kayak ti maturog iti aldaw? Kat, napananangay. Kahit adde jerwar makayayayam. Bumangon ka ditan, tamapan ka agluto. Ni, Mimi. Punta ni nanang mo dyan. Mini! Mini! Agawid kanta ni Rabin! Mining, ay ayaban na kaninanang mo. Bayam nga gayaw. Saan ka pingagawit? Saan tadyak pa'y naluto da ito'y kananta dito'y balay-balay ta. Ha? Una niya. Di ka pala agawid, umay ka bautan! Wala ka. Umay nakakanubautin ni nanang mo. Ha? Ala, sabi nagatidog kay baot ni nanang ko. Sige, agawid ak nga rudan. Inton bigat manin nga agay ayam ta. Oras siya, agawit akmat nan. Kasanungay da ito'y balay-balay ta ngay naramid ta. Umay tanto man ang inton bigat Saan nga tamaan ano da ito'y balay-balay ta? Ang mga no umay pirgin dagiti daddo mga ubing. Saan? Padasan da nga perdyan, tagtano ka kita. Ay nalakay. Inayadong ka diti agsubo. Kas ka lang maibusan iti makan. Kakaiso lang ay taaklaan mo na makaraman iti adobo akaranit baboy bakay. Sapay taba ti pilpilyam. Kay iso nga rin tinaimas. Ne, Mini. Apay asan anak sayan day takanam dita pinggan mo. Kunak mo't asanak amabisin. Apay asaan ka amabisin. Anyat kinan mo aya. Day takit nga min takanayon mo nga ikan iti kwarta. Iso ti mapan na gatang iti chichirya. Iso asaanin na makapangan. Jack mat ikikan iti kwarta. Ay, amokon. Linibas mo man nga inala di barbarya iti bulsa ti duster ko anya. Piso lang matinalak. Anya a piso lang? Nagado dagijay a barbarya. Apay akas na tugalim si Kamin eh. Naghilig ka nga gilibas-libas. Pati pan naturog, ilibasam ni nanang mo. Asino tiro rayam di tamin eh. Adda ka manin asahiro. Saanin nga may ni Sherwin? Apay asan? Kutno balay-balay mi da ito'y naramid mi iti naminsan ngal daw. Apay, di mo amo apimanawan da Sherwin? Ha? Tapay ko maapumanaw da. Yakam mo ha. Basta naglugan da iti bas. Kadwa na dagiti naganak na. Ha? Tapay. Di namat imbagbaga kanya kapumanaw da. Iswaduatan nga gayayam. Saan ka akayat akay ayam? Nagtangsit ka. Saan ka natangtangsitan? Makayayam kan kanyak. Kutno naglaing ka dumanog.
Sabi tumaray ka, kalpasan na makadanog ka. Saan nga Ruden? Umay kang tagayayam ta. Kaya't mo asawan lakay. Pimanawan dagi tinaganak ni Sherwin dito'y baryo tayo. Isumod dahi ta ti damag ko dita kantina naggatangak iti merienda. Idi pa nga nga ibagbaga ni Kumare, ang mapandagyan iti Manila. Tagayjay ngamin nila kay na. Kat, intugot na ni Sherwin. Katwo na. Iso nga awan ti kay ayam ni Mini. Sa pa iso dayjay ti kayat ni Mini akay ayam. Tanasingpot ngamin nga ubing. Kit isumay. Nagsasaya at akaaruba na gita. Naila ko dagayam mo dahi ta bangkag da. Kasta, Iso asabalay ti makin bangkag dahi ta bangkag da. nasapsapat ako maan na amuan nga inlako da. Tadatan tigim matang. Palimod lang ngamin tinaramid da. Tapno saan na maamuan nagiti tattao iti plano da nga umadayo. Nagaduntumot ngamin tinaglaing amang perdi dito'y alugar. Tila aramidan da apamirdi iti pada da tao. Iso dahi ta tirason no apimanaw dan dito eh. Kat, ayan nan ngay nga rod ni Mini. Ne, kit adda itay dito bangkag nga gay ayam. Paturugak ko mamanan kat. Ingkalatan maturog bakit? Tasaan na kayat ni Mini ti maturog iti aldaw. Sigurado nga aglibas tumanay no pilito mapaturugay. Sherwin, si kakadi dahi ta? Wan, siyak da ito eh. Si kakit di mat, di na kon mabigbig. Nagtayag kamot ngaminan. Kunti aritos ka pa yan. Kanak mo sa balin iti balayo. Sa dinong iti papanan mi. Dito'y kami latang agigyan. Mano atawanan na saan ta nagkita. Umay kakit di, mapantag jamming. Ha? Una. Mabit lang. Dahil naksukatan da ito t-shirt ko. Awan mo't sa bala paginuman. Ta dito'y talaangan kantinang uminom iti beer. Una. Saan akas iti Manila dito'y? Ah, imbagman ta nakabakasyon ka. Umay kayo mo't bisitahan nagagayam ko ah. Imbagman ta saan ka nakalipat. Inabot na. At dati trabaho may iti sentro. Kinontrata di kumpanya mi. Kasta ka di. Ay, nasayat man no kasta. Kaya't ko tagkikita tayo mat. Nakita mo ka din ni Mini. Diyak pa nakit-kita. Sigurado anak asawan. Malasang pay dayay. Awan ita. Napan nagtrabaho. Adamag gayam ang trabaho na. Amangan no saan mo na mabigbig. Apaya, kat no iso ti kababasitan iti ubing tayo. Sika talaga. Naitapay mo't kinabasit na tinalagip mo. Ah? Timbayag ka din? Simangpot kan Mini? Itay pa'y dandani akon makaluto iti pangrabyan tayo nanang. Ay na, nabanbanog ka nagtrabaho. Sika pa'y ti agluto. Kat, saan yung mat amasango kinitatang? Pagmalmalom kayo mat iji bangkag nanang. Saan ngamin amalmalpas dagiti trabaho mi ije bangkag kinitatang mo? Kunak ngamin nga ipabangkag yulaangan iti sabali. Kasaan yun akabailan ti agbangkag. Masayangan kami mat kinitatang mo anak ko. Kanawan mo ti sabali nga aramidan mi. Anya ngay garot. Saan mi mat akayat anak katugaw latan nga agmalmalam. Ang marigligatan kayon. Ad-ada marigatan kami no agtugtugaw kami laeng. Aywan kayam. Nakitam ka din ni Sherwin. Asino Sherwin? Di ngay kay ayam mo ide. Ha? Adda ni Sherwin? Nagbakasyon ka no kat. Diyak among adda. Kan apay ko mga adda nanang. Nakita na kami itay amagmag na dita kalsada kinitatang mo. At imasidagmat. Diyak pa'y nabigbig dinamag na ka. Nasaya at in may nagbakasyon. Ngam apay ko maadamagan na. Siyempre saan nakamalipatan dayjay gaputa isumat ti kaay ayam mo ide.
kaya si Mardang kawag na. Adamot gayam agbas basketball dita, basketball court. Kut, sigod mo't ng adda agay ay ayam dito. Ha? Ison samot day dyan ni Sherwin. Sino Sherwin? Day dyan nakalabaga tibado na. Di ibagbagam akay ayam mo di. Wen, iso day ta. Ay, mabainak alumabas. Tapay ko mga mabain ko. Diyak kayat amakita nak. Apoy, am muna ka pa yung ataging gaitang. Di na magnakano ka na ng kantatang. Wen, malagip na ka. Ngam saan na kan amabigbig na. Sa bagay matkit niya. Alangan nga urayam amalpas dang agay-ayam. Katni, malaman. Intaman langan. Sige, dito'y kabangir. Tapno saan na ka makita. Wen, sige. Lingdan naklangan. Unang, imbaglakit din tanalok magak. Kaya't mo pa'y karitag basketball? Kahit ko pa yung parts. Adla to ababaya lumabas. Ha? Ni Mini dyan may isa. Sino dita? Siyempre, di kapasitan Makita ko matlangan. Kaya't mo tayo ba? Katwa na. Mini! Mini, mabit lang! Mini! Ne, apay kaslawan nangag na. Ha? Mabaing samay. Pinartakan dan timag na. Ngam talaga ka di nga iso dahi jay? Kitwin, kunaking ka, basit latta. San nang tungot nga minakayat amaturog ide. Ang oray basit ni Mini, nagagit nga trabaho. Ibagbagada nga rod nga small but terrible. Talaga? Awan kaputing na dayta. Oray nagdakla tao, apawin na. Ay na, imbaglakit din ta nakalabas tan ije basketball court. Uray siya, nabanugak iti nagpartak apan nagnata. Kurang lang na tumarita. Mabainak ang makita nak ni Sherwin. Bagbainang kumamin. Basta, mabainak. Si kapay mo't ti mabain. Kaano si kati katuturadan ang babae ang amamok. Ay, agtal na ka man si katumboy. Siyempre, mabainak mo't na. Uy! Anyang uy, di nakman surunan akas na. Uy, kunaklangot. Saan ka mo't asurus-surunan niya? Nagalisto talaga ni Mini nga trabaho dito'y balay bakay. Nagbiit na amalpas dagiti trabaho na. Uray basit ni Mini, tanaalibtak mat nga aggungunay. Ay, malaking ka. Kaslasan na mabanbanog. Unak nga rod nga aginana. Yung kalukatan dyan daw bakay. Wan, ang mga no di padpadaanan ni Mini dayta nga ag-deliver iti parcel na. Naimbag nga orasyon na. Anda ka din ni Mini? Saan ka di asika ni Sherwin? Wala na, siyak tayo toy. Umay ko kumapasyaran ni Mini. Ay kat umunag ka. Adda dito'y unag. Apay na din mo imbagbagang umay ka dito'y balay mi. Kita man, jakpay ng kasukan. Noy bagak nga umaya. Ang mga naglimang ka. Ha? Pinaksamad kaya ta makitan. Saan matakas na? Bagay mo tinagan mo amini. Tabasit ka. Sige, kantyawan nakpay, taparwanan ka dito'y balay mi. Pudno matabasit ka. Ang cute. Ay, di nak-insultuan dito'y teritoryo ka. Saan agaputan na tayag ka, kastanti bagam kanyak. Anya lagi, di na ito best friend ko. Apay, nalipatam idin asyak ti paboritom akay ayam idin. Idi dayta. Abay, saan ako na kaya tagayam ita? Ay, nauyaw ka mat ngaminan ita. Kasano ko maamakigayamakan ka. Ang ako kulang, di kitimbaga kain ka. Imbitaran ka man di. Rumor tayo. Panunutak pa'y Saan ka man na, KJ?
Agagayim tayo mo ta. Kan italang nagkita ta. Uwan ko namon. O sige, ibagam no kaano. Mapana ka order iti pagsasangwan tayo ha. Uwan pare. Agorder ka lang. Tasyak ti makamuag bayad. Treat ko da ito itakadwata ni Mimi. Sige, mangorder kan. Ta adaman irasaas ko kan kuha na. Oh, anya day tayar arasas mo kanyak, Sherwin. Di nakman kitaan iti kasta. Tani, kaslaak matuntunaw. Nagyot ka hunak. Uli kamanin nga ibagaday na. Pumimpintas ka gayaw. No bumaybayag akit kitain ka. Sherwin ang. Mabalin ka ding agsubliak manin dito lugar tayo. Apa yanas kanya ipakadam kanyak. Wen, ta umay ka Arman, Mini. Ha? Sige. Agsubli ka lang na. Awan dakis na. Ngamin, available tamat at mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay nananang, apay nga nga umin-inom kayo manan iti coke. Ay na, basit laang mo't. Saan mo't anapunno da ito'y baso? Wan angam coke latta dayta. Imbaga dalang arudan kada kayo. Aliklikan nyo na kita klase ti inuman. Ngam ipapilit nyo mat. Sana bali maudit ay to yun. Ay, adda ka na kayon dayta nanang. No kaya't yun di agsinublay di hospital. Sige, kanan niyo. Kan inuman niyo dagiti iparpari ti doktor kada kayo. Kumusta ngayon, tinayaw? Balasang ko. Kaasi namat uncle, nagsublay ti sigud apig sana. Kanawan ka nun ti marik na sa bali iti bagina uncle. Ay kay, nasayat, ano kasta? Wan nga ron, tani, awanan ti kwarta mi agastusan mi di hospital. Ay, kasi kayo man, balasang ko. Dahil tala agas, ti paggastusan yaw. Wan nga ron uncle, ngam sa nabali. Tinapatag, imimbagan ni nanang. Basta iwanan na kumama ang aming, ti pagina. Ay na uncle, dayta nga ron ti parikot ko kankwana. Di na kabaalan aliklikan dagiti imparit ti doktor kankwana ama inom. Kas kadamakmakan. Anya? Wan uncle, isu nga ang mga numabalin ada kayo ti mangbagbagaman kankwana. Barang da kayo ti denggan na. May saman a Mountain Dew, balasang ka. Ay, awan Mountain Dew, minana, naibus. Dagitaman na, nagadaw. Ay na, amangan no imbaga dagiti anak ka. Adi daklaklakwan iti soft drinks. Ay, sana balay, italaang da ito eh. Nana, alaki din, irwar mong tigagatango. Sana balay, tabay hadak mo. Amangan no maamon daman ng bioli, katsyak pa'y timadaksan, nana. Ay na, saan balasang ko? Saan ko nga ipakita na ito ginatang ko? Gaputa sigurado akaungot daktaw. Ala, da kayo ti makaamuna na. Manang Biolay, wala ka man ng imparit dakin ni nanang ti soft drinks. Katwan mat, apay ka di? Yan naging matang itay, jitersay na iti Mountain Dew. Anya? Wine, sa pajidakkel ti ginatang na. Ay na, talaga nagtangkan ti ulo ni nanang. Imbagak lang nga rodan aliklikan na dayjay ta makapadakas nga rod kankwana. Nawaanin na Naguman ang naginom ijay. Ay, ala, bayan yun nung di na kret ti mabagan.
Aguma nga ginom iti soft drinks ta aguma mo't amapan iti ospital. Ay nalakay, malaminag. Nay, apay, kanya ka diti mapaspasamak king ka, bakay. Malaminag, kanay na nagsakit tisikat ka. Anya? Ay nakasladyakon ka ba ulan lakay, ipandaklaan ni ospital. Malah bakay, mabit lang, tayabak, nagitiandak siya. Kimaruman nanti yuti ayo, nanang. Iso tinang trigger iti panaglamin nyo. Kan sakit ti sikat yo. Kaano tayo kano nga agawid nga yanak ka. Ay kat depende alay tano kasano ti panangobserbar ti doktor. Ay na, makapasado ti umyan dito ospital. Kaslad at daapay ako mapsutak. Ay na, uminom kayo man kiti iti danom nanang. Diyak pa'y kayat day tadanom. Uray jay kapipay man. Ay na, no soft drinks. Diyo ibaga adiyo kayat. Ngam no danom diyo kayat. Ha? Wano, mga latay-latan iti ado a soft drinks. Ta iso ti ikarga tayo iti dextrose yun nanang. Anya? Wano, iso ti alaan tayo nga agas yaw. Ay na, Violi anak ko. Nasakit lang arudan ti bagbagik. Tanak pailaang man. Uminom ka nga minti danom, tapos sanda ka nga ungtan dagiti anak ta, bakay. Ay, nalabas mo, ti kinaungat dagiti anak talakay. Uray dito ospital, tandak ta. Saan na ba'y gaagugay, no awan tirasom? Ay, Ay na, ano sa mo, bakay? Saan na balay? Saan na ka atong pag, winuan niya ladita? nga makapasaher mat itirik nalakay. Kasta nga ta atirik nada, idi no sukirem nagiti bagbagada. Anya, tasyaklat ta ti mapabasaol. Kat basol mo mo't gabayin, anya ngay, kat di mo mo't amo ti mabagahan. Iso aday ta, ti kunadaking ka. Mangala da, iti ado a soft drinks, ta ison, ti kabel da, iti dextrose mau. Anya, Iso nga mo mo, ti aramidag, minton rumwar ka iti ospital. Ay, wanam ngamin ti salon at mau. Ay na, di mo pa'y manungungtan ni nanang iti ospital, Violi. Ay, marurudak nga rod. Tapnuman marik nana, ti bunga, ti aramid na. Sardangan pa'y lang. Ang mga anot adda amarik na ti sakit. Ken ma-stress. Ay, wanan ah. Barang amuna naliklikan dagiti impare ti doktor ken kuana. Jak ngamin amo kininanang. Uray amo na ama iparit. Kanan na matlat ta. Di na nga rod madisiplinahan ti bagina. Ngam saan mat anarawit. Tano adamot ti di na kursunada ama kan ama isang pat. Kat di na mat kutsan. Ay gat ni nanang ti damagam ano ape akasta. Aniyan? Inton rumwar manan iti ospital. Mapan manan iti tersena. Gumatang manan iti Mountain Dew. Kat ilamang naman iti dalan nga inuman na. Bay amlatan. Basta saan tayo umamang bagbakin kuana. Ken saan mo uungtan. Barang denggan na tayo mo. Oh, nanang. Di yung nga minliwliwayan dagiti agas yo ah. Kang runaan ti injection nyo. Numalipatak, ipalagip yo. Uy, nanakaw. Nasayaat mat no kasta. Ay na, nagadumanan dagiti agas ko. Ay, makapasadot at tumaron.
Ay na, kat anusan nyo, ananang. Talaga akas ta. Ha? Asino, ti mapabasol? Awan mo ti sabali, no saan ada kayo? Ay, talaga siguro ang nakaptanan ti bagik iti sakit. Ay na, saan ang mapasamak day ta? No amo tayo nga aywanan ti bagi tayo, nanang. Ha? Kat isumat. No amo tayo aliklikan dagiti emparit ti doktor. Saan tayo ang maadaan iti sakit? Malawanan anak ko. Iyawat mo mangki di day taagas ka ta tumarakaw. Kat, day talang ti danumyo? Ay na, kurang ang amin day tananang. Kaslawamport laang abaso. Ay na, nabsugak tun ah. Ay na, no danom, ibagayo anabsog kayon. Ngam no soft drinks. Ure pa'y mano alitrut inuman nyo. Di yumot ibaga anabsog kayo. Ha? Nayunan nyo man itadanom yun, anak. Ay na anak ko, jakmut la maibus. Ay, jak amo ka na kayo. No diyo kahit atulungan ti bagiyo. Adaraytan ka na kayo. Ay natatang, kitaan nyo man nga ti aramid ni Nana. Ultimo may sa abaso adanong, di na maibos. Ay da, yak amo tinayaw. Kasla saan mo't ngamin nga umin-inom iti danom no saan amawaw. Masapol sito nga ta tinubon na. Wano saan, masapol a Royal, Pepsi, Coke, Mountain Dew, dagita. Ay, aniyan. Hinton mabagaan, ag sakit tinakam na. Ngam no saan adilawan, di na mataripat ti bagina. Malahbayan niyaw, tabaga manay. Wan man tatang, uray agpasugnod, tinapatag, mapalagipan. Nanang, apay ngamin asaan kayo ang makita nga uminom iti danom? Apay, banbantayan na kaya iti minuminutaws, tapno ibagam day ta, Richard. Ah, Baka day ta nga ipagbagayaw, awan lakit day ta kanayaw. ay gat ano sa nyo ananang, gaputa di yumat ngamin tulungan ti bagiyo. Apay, anyapay ayati kayat yung aramidag, inumakma dagiti agas ka. Dahit ang anod pa naginom nyo iti danom nanang, talaga akurang. Anya, Kitaan nyo man diyan sagana nga inuman nyo kuma. Saan mo't anak naksayan? wala ta sa bali tinaginumak, jay nagapo iti house. Ay nananang, dahil iti kunak nga inuman nyo. Kitaan nyo man dahil ta. Simple lang abanag, diyo pa'y maaramid. Diyakam mo, kasla diyo mo't ngamin kayat nga umimbag. Anya, Anya nga min manan na tayo inumong mayabakay. danumot lakay. Ahaw, anya danom. Ni, agat sito mag. Sana balay tabasit laeng. Ay na, sige, sige. Haguma ka nga ginom. Taguma ka mo't amakang nga iti sermaw na iti anak tayo itong malang. Ay, makauma mo ti ugali da. Day tala agong unget ti amudang aramidang. Ay kat basol mo magamin bakay. Basit laeng mo tinainom ko soft drinks. Wala. Uray basay lang nga maur-urnong di tabagay. Kumusta ti inayo, kanakan? Kasla sa bali ka nung arod manan tirik na angkal. Ay na, kastaya. Kahit napanyo ka di pina-check up. Saan pa'y angkal? Amok ngamin asaan manan ama ay ayo. Anya, apay ngamin at di na kayo tagpakita iti doktor. Ay, jak amo angkal. Di na nga takayat ama agasan ah. Ay, apaw. Maluksawak man. Di na kayat ti uminom iti agas. Di na kayat ti agpakita iti doktor. Sakit di namin tinaran ti kanan na. Anya nga rod nga iti aramidan mimot angkal. Ay na, baka nyo man. Sak man ti mga bagbagay tinayaw. Barang sakti denggan na. Wan man angkal. Tano siya. Ay na. Amangan no anya pa'y ti maisawsawang ko.
Kumare, anya ka diti ginadgatang ninanang ko hindi may dito tersena yo. Masida, mantika, kun adamot soft drinks na. Aniyan? Talaga asaan ang maggaan day ang bakat? Imbagak ang naibos tilakok a soft drinks. Ngum nakita na gayam din naka-display. Aniya? Ay napasensya kan ano inik ka. Ipapili na mga aming. Ay, awan ang yaman na, kumare. Amok matla ang ti ugali ti inak. Saan ang mabagaan? No anya ti imbaga na, isulatan. Hindi na nga ka baulan aliklikan dagitang inuman. Ay namare, madlaw iti bagi na anadagsan ti sakit na. Wan mare, ngamjak amo. Di nan sa makita dayta. Ay, anyan. Talaga nagtangken ti ulo ni nanang ko, kumare. Di na amo ti mabagaan. Apay nanang, anya ti mapaspasamak kada kayo. Ay na, sa bali nga ron tirik na kanak ko. Malami na. Ay na, kaslasan kayo umat ngamin nga umin-inom iti danom. Ang mga no na dehydrate kayo na. Baka umad ay tadengdengan. Day tala ka na yun ti bagbag ayo kanyak. Una, tasaan kayo nga rod ang makita nga uminom iti danom. Kararwak nga ta ati makitkita yo asaan nga umin-inom iti danom. Anya? Wala, tada itamot akan ayon ti sangkay bagayaw. Uwan nga ta, kasta siguro magpaiso nanang. Ay, nako. Anyan ni nanang. Abay ka din. Dinilaw ko. Imbaga kakasladyak nakitkita nga uminom iti danom. Kit among ka ditin sungbat na kanya. Anya man ti palusot na. Amangan ka no kararuwa na ti makitkita kasaan nga uminom iti danom. Anya? Kaya po. Kasla makaungitak nga umlihak mo siya. Agasam tayo kinalay nagpalusot. Ay, talaga asan ang maisuruan ni nana? Di na kaya't aliklikan ti soft drinks. Sakit nakapsot nga uminom iti danom. Isu akas jay tirik nana. Naala na iti lifestyle na. Kat nakariin ka din. Saan pa nga rubyulay? Iso nga rin nga inuray ka tayo aywam. Tapno mapan agpa-check up man. Tatang, makonfine magayam ni nanang. Ano san yun ang agbantay? Tamo yung mat. At dati ubing nga anak ko. Ay, anya pa'y ngay. Uwanin Barang kasarita ti doktor, kat maamiris na ti bidot na. Ay, uwan nga raw. Nalaos gaya man ti UTI na. Isudayay ti marikirig nana. Wan nga nagtatang. Isumot ti sigod anarik nana. Nung nakarkaro ita, gaputa di namat aywanan ti bagina. Malah bayamon anak ko. Barang agpanunaw inton makarwar dito ospital. At papigsakan bakay. Tapno rumwar tayo dito ospital. Ay, anyan na ito ang mapaspasamak lakay. Ay na, awanag ti sabali ang mapabasol. No di kat sika mismo bakay. Anya, Di sumay. Ay na, no kumagamin amuyo ang disiplinaan ti bagiyaw. Ay saan ko napasamak ti kasto? wan nga rod lakay. Itama amiris ko ti bidot ko. Masapol at tulungan tayo gayam ti bagi tayo. No saan tayo akayat ang makaptan iti sakit. Kasta ang ameng bakit. Saan ano ada ibagada king ka. Kit ibagam nga amangan no ti kararwam ti makitkita da. Asaan nga umininom iti danom. Ha, Agbaliw kan bakit. Ay wanam mo ti salunat mo. Ngaputa si kamot lang nga mismo ti kaasay. No di mo ay wanan tabagay.
Kasta ngamin tulungan ti bagay. Tapno may pagkadagaws. Wan ka ba, guys? Ambok itan ti aramida. Ikaw na. Tapno san ako maro ti sakit mo. Hun nga raod tanay. Nagrigat ti addaan na yun na. Ay, kaya talaga kapsa ko. Iso, disiplina mo ti bagay. Tapno saan nga ibaga dagitan anak mo. Akargaan talagan iti soft drinks ti dextrose mo. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang amin ti kasarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso ti papanan may gani pari magno ita. Ado ka no kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngamsaan mo gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. Ni bakit mo? Anyan laki din na yato asawak. Tulungan kanto, into nawan papanan may gani pari magno. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni pari magno di tarwar. Di kagdanag ka mangyawid akto iti sidain tayo into malam. Ay, di ka manin mangibabain duro. Makipangan ka lang arudan, mangyawid ka pa'y. Nagmaditikas tang aramid mo. Agasam ngay day taka ng pare durang. Pinunumot tin iti kastaon ay taplataw. Arig na kay aglupyasay. Gusto ka, pare. Nyalaki din na yan. Di ka lang nagtagtaga rin. Mantakit din. Intun maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya? Ay, anya laki din na kinarawat day ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing. Pwede kastangan, aramidan pare. Anya lagi din di kumpare ka. Ngalalala, mga tagarutan. Inak pa'y mangala intun malpas ko, tikan ka lang. Kurang pa na ito pare magdaw. Ala, makamo ka pare. Basta inton malpasa ka mangan. Agawid aktaw. Makamo ka, no kaya mo pwede mabati dito. Well pare, awan parikot nga oray mabatak dito eh. Basta inakto pa'y mangala iti kanak intun madamdama. Mangisupot ak tumagtan iti si dami iti balay no kaskasano. Alam dagito meron anak ka. Ingka pa'y lay karga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo intun sumangpitsak ba si datayo. Nagadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumangay. Inyawit ko tagita nagkapwede ponsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito san ni nanang mo. Simbang pwede na naggapo dyan palengkay. Ingkaya balan, tamang tayo kit din. Naimas ti si datayaw. Anya? Apay di mo matila garawan ang nagitamakan bakay. Nalpas kaming anangan kinimayrang anak ta. Idinto to sika. Buy-buya ang matlatag nagitamakan. Mangan ka na Ay na, jak kayat dagita amakan duro. Iso ano kayat mo? Si daumlat ta amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kaya timangan. Panawan na ngarudan dito kusina. Ibusag amin dagitamakan gaputa. Sayang man. Rawat ka talaga. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak na ito kanyak baka. Awan na ito high blood kanyak. Kit no nagsalon ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibagik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti.
makamu ka nga rudan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo, gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayo, dapin na patiga pa kita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Anya ti kayat yung ibaga tapno sa anak amauti. Ije punsyon. Ang mga maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ha? Amom ka de. Asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi. Di na yan nanang. Baybayan nyo lagi tatatao. Mapanlamod makibonsyon. Ano kaya da? Asaan ka tasyak ti pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. kaya tulungan tulad ta ka din nanang. Basta di yun pakasikuran nagiti magmagigyaw. Awan bibiyang lagi tatatao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Maka o makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka dito ita paray. Sila napatig ngagpaiso Ako nga pare, nadamag ko kay. Ngagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka te. Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka niya. Uwen pare, makandaytan ko naman. Anya laki din pare Dorong. Basta pakiponsyonan, saan ka nga pauday? Uwen pare, karnidaytan ko naman. Anya laki de. Sige nga rod paray. Dagasin naktulat ta niya bala yung bigat. Agkuyog tantaw na mapanitayan datatalan daw. Uwen pare, namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan, sayang ti karni. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di la maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko, kasdyay mati kayat ng aramidan. Mala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputa dandanin ti exam yo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan. Gaputa pa saray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay amanak ko. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Talaga nagado ti makan pare magnaw. Ipapas na ti mangan. Talaga nagimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na diyak nakasita ka dagiti kastong. Di mo na ya pare. Sikalatan ti kitain dagiti tattao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan ti makan. Awan bibiyang ko kadagiti tattao. Mangan damot ngamin ano kayat da. Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay ti ka nang adu pa'y ti makan. Umay kaki din pare. Agawid tan. Nabsuga ka. Mabitlaan nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot. Iti si dami di pare. Uray nak dito. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, duro anak ka. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na nang. Awan mo dakis wano madingay na ramit ka. Kasano kumaako nayo amang ibabainak ngay. Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up wano pimatay dita. Nya. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Ah, Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan.
Nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabaing ti kasta? Unay kayo laki din na yan, anak. Basta awan malingar aramidag. Iso di da kon pakasikuran pa. Baybayan nyo, ag sa ulat na nagitatattao, kayat da nga ibaga, ti kayat da nga ibaga. Gam nagalas ti kasta apakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawa mga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka din, anang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. O, at ti kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas iti sigod napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapol iti pasken. Ay, talaga nga awan dengdenggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw, tikas jay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak na hanang. Ang mga numakaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bayam anak ko. Kasaritak tumadan ti asawam. Made, tinalabas apan panangan iti karne. Sa di numanan ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Kaputa naglaing ka anang pugto may labakay. Wain, inak manin makiponsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabaing kalauna yon. Di ka ka din agong ungit bakay. Alisto ka abo makit mo kasta. Sige, sige. Inako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Mangkapasuron ti kastang aramid mo. Mila bakay. Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ayaduro. Ay, disturbo ka mag-itipan na turog. Bakay tulungan na. Nagsakit doon na yun ti Chen ko. Ay, diyan ko na maitoray. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak kan kalakay. Ay, mabit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man nga rin bakit tarasa. Talaga diyan ko maitoray. Nakaroon sa sakit ti Chen ko. Ala, mangan kanduro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mo iladagos iti ospital. Huwag nga rin bakit. Mapay ngay. Natengmot na kita nakaidasar nga ipasidam kanyak bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Gaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo kadagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa'y dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngamin amo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam kuman ti kasya na pasamakan ka. Rawot ka ngamin unay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayan, talaga jak kaya tayo hindi mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit yung siya na pasamak kanyak. Pare, naimbag man na nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Ay, Napakaruan ka magagamit iti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay nagsakit ti tiyan mo paray. huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko mga paray, taag nakam kan. Pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak ka. Uwan pare magnaw. Jakton kaya ti mapal makiponsyon. Agsakit tumarin di tiyan ko. Mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw,
Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Mare, anya nga iti baro ala kum asim mangpat. Ha? Ay ko, mare. At dati kasangsang patala ko. Dress a bohemian. Nagpipintas ka. Kasta ka di, Mare? Sa anak pa yung nag-live iti Facebook. Ta nagbisi ak ngamin. Iso ngayon ton Sabado ti pa nag-live ko. Nakabisyamot, Mare? Siyempre, napang kami nag-date kini loves ko. Ngay patpati ko unay-unay. Anya? Kadwan mo Ison ti lubong ko. Ison ti biyag ko. Iso anapatag ti time ko para kin kuana. Alawan, Mare. Sapay la ko mga rod, tagbayag kayo. No asino man day taalabs mo. Siyempre agbayag kami. Ta I'm good in handling a relationship. Sigamit, mare. Ay, basta. Umay kanto ija balay, mare, ha? Agkita ka iti dress mo. Ta nagpipintas, ti ka barbaro asang pa. Wen, Mare. I'll be there later. Lakay, mapanak man ijay ayan ni Nicoliala inton madamdama. Kalpasan ti panangan tayo iti pangal daw. Ha? Apay, anya timapan mo alain ni Jayan day bakla? Adda ka no ti kasangsangpot a bohemian dress ala ko na. Ha? Mapanak man nagkita iti umanay kanya. Uray may salaang lakay. Napintas ngamin kat ti bohemian dress. Manungay ti maysa. Jakpay amo ta saan namot na ibaga itay. Ngam sigurado anangina, tanangina mo't talaga ti kasjay address. Kasta ka day, bakit? Siguro 350 ti maysa. Kahit aday gatang mau. Ada ngam no ikanak pay akit pagyamanak iti kasta unay lakay. Ala, adda kwartak iti pantalon ko nakasabit iti likod tiri daw. Mangala ka iti sangaribaw. Isaw ti gatang mo iti dress ngay bagbagam. Ay na, agyaman ak unay lakay. Agyaman ak talaga. Ay na! Nagpintas mo tanday tayong padas mo, mare. May bagay unay kan ka. Nagmayat day to'y kulay na, Maray. Uy, nga rin, mare. Dahil paglakid din, tayong manaykan ka dahi medium size. Kunak lakit din no dakkel kanya. Ngam sakto laeng magayam. O niya, gatang dahi ta? Una, gatangat day to'y kanjay kulay red itay. Apaw! Duwa nga ron. Un mare, kakaiso na nga adda inten nito yung igatang ko. Ay kat gundawaya ko na. Ay, sana all. Ada itid asawa na nga igatang na itid dress. Siguro, napagbigyan ngamin ni paring Tonyo. Itinamitlo at dara si Sungay. Aywan amare, saan laeng anamitlo Namin 5. Iso akon di itid, iti paggatang ko iti dress. Alam nga ron, saan kang ikan iti discount? Tadamit ka namin iti nilakay mo. Anya? Ay, sika talaga mare. Discountan nakmet ata ni Dwati gatangak. Anya lakit din day ito nga online seller. O anya, may bagay ka di mo ilang kanyak day ito ginatang ko a bohemian dress lakay. Maibagay abakit. Adda ka di mo ti dress asan na may bagay kin ka. Anya, kas ka lamang arartyo. Kit podno mo ti bagbagak bakit. Anya laki din. Nagpintas pa'y dahi ta tela na. Talaga mo ni Nicoliala Nagpipintas tila ako na. Ne, laulawagam alakay. Ha? Nutila ko na kaditi napintas. Wano ni Nicole mismo ngaglaklako. Aday ta ka man ako nakon. Tila ko na laeng ti bagbagak. Sa nakaraman da bakla. Nasaya at matnukas na. Ibagam lang, no mapinpintasan ka kankwana. Tarugya kon ti agungat kunak tumot. Tila ko na laeng kunakmet. Anya kalaki din na yan. Nalangarod, inak gumatang iti sidaan ijay tersena ni Bakit Inga. Kastoy ko. Wow! Nagmayat man day ta bohemian dress mo, mare. Ha? Aywan maray, nagmayat ti tela kan kulay na. Nagkatangam nga iti day ta. Ni bakla, ginatang ko kankwana idi na minsan. Dua ti ginatang ko kankwana. Red jay maysa, kanday to yelo nga inusar ko. Iso na lang tanangina. 450 ti maysa. Una yun.
Kung namatla no salsalud-sudak no mano ti ginatang na, kan no mano ti presyo na, para magababae. Ha? Adda ka di ibagbaga, Mare? Ay kwa, awan mare, ti kunak, napintas day ta dress mo. Taabang ak mamangarot ti pa nag-live ni Nicole, tagkita ak mamat iti kasta address mare. Ay, wala, Mare. Saan ka nga agbabawi agumatang nukwa? Barang adamat may bagay kanyak mare. Wow, nagpintas matanday jay. Imain ko man. Oh, anya day taboy buyaan bakit? Ni, kasla ni baklamat day ta agla-live. Ay wala kay. Nagpipintas nga ro ti bohemian dress ala ko na. Isong adatalo nga in mind ko. Anya, ay, nagadumutan ikang. Wen ka dila kay. Tapno adamamot na pintas address ko. Anya lakit din. Mabalin mo't amay sapay laeng ti imain mo. Apay, mano aya ti may sa? 450 kanula kay. Iso nga 1,350 amin je talo nga in mind ko. Ah, makaammo ka iti pagbayad mo ah. Awan maited ko. Amumatan alunes payla ita. Ket inton Sabado payla ang ti panagsweldo me. Anya? Main ka amain. Di mo pa'y siguraduan nga umuna no adda pagbayad mo may. Anya kalakit ding. Ne, dress mat dagita imot mo, Mare. Juan Mare, mapan ko man idrap, iti tersena ni bakit Inga. Ha? Talo da ito'y a bohemian dress. In mind mat ni Ikang hindi kalma na nag-live back iti Facebook. Apaw, nagadong? Wengal Mare, nagustuhan naman ati kulay kan tela na. Sana all nakamain iti talo. Sabi lang ko talay na dagos. Imbaga ken ko nga ibati na latan ken ni bakit Inga ti bayad na. Nagnaaki ti tersena ni Bakit Inga. Nakuna na kanyak nga adda ka no in-drop ni Nicole Ijay address. Dagiti in mind mo ka no? Ha? Na, mano ka nun ngal daw Ijay? Ngam saan mo pa'y mat-ana-ala? Apay ngamin asaan mo amapan-alaan ket in mind mo nga rod. Kuwala kay. Diyan kakaiso na ngamin a kwarta kapag bayad ko kuma. Imbayad ko pa'y lang itilinding ko idi Martes. Isong awan kwarta kita. Anya? Ay ket kasano nga rod itan? Ket ni, in-drop da ni Jay. Ay naapo aya. Sigurado ang makapungtot daya abakla iti kastangar aramidam. Saan mo't siguro lang kay? Sana bale, tano agkakwartaak, mapan ko alaen adagos dayjay. Ay inka alaon. Di mo orayan ang makaungot kan ka dayjay. Amom mo na sa bali ni bakla no makaungot ko naktumay. Amo Mare, agas asukan ti agungpoy ti dayjay nga Ikang. Ha? Tapay, Mare. Tilansa mga min masungsungsong na dayta nga agong mo. Iso nga asok nga asok. Ay napo, nasuro ka na makalawas din na palabas. Manipot in-drop ko ti item na iyayan ti tersena ni pakiting ka. Ngam agasam man. Aging gaita, saan na pa yung inalala? Ti salbag babae. Anya? Ay unay matanday di nga ikang. Api ngay akas tamot tantar aramidan na. Talagang pagpungpungtutin na dahil nga ikang. Sapi saan na nga isisin dagiti i-chat ko ken kuana. Nga uri na ka-online mat. Ay una yan. Noam muna ko mga awan pagbayad na. Saan ko malatan nga agmamain. Tapno awan baybayadan na. Dito nga ron, idi madama ti live ko iti Facebook, mine a mine. Haging ga nakatalo, tiragragsak ko man. Taadda nagmine, ngam, ay na, haging gaita. Adda pa'y laidayan ni bakit ingga. Itulod mo laangan ijay balayda. Ay, no saan nang alaan, kalpasan ti talo pa'y ngal daw. Saan lang nga kasta daramida kan kuana ko naktuman. Anya laki din, don't me kunakmanin. Nasayaat man ta nagranata, Manong Anton. Oh, Lydia, si kamad gayam. Papanam? Mapanak ko marita tersena ni Bakit Inga. Mapan ko kumaidrop da ito'y item ni Manang Ikang. Ha,
Nag-live kami itilakok idikalman. Adamo tin may na nga innam ablaws. Naku na nga i-drop ko kanulat tayo jay. Anya? Ngam nakita kamot manong alaham latan ah. Ay, isa natin ko. Ipanmulatan ijayan ni Bakit Inga. Isuntulangan ti mapan mangala. Ta isumot tinagmain. Ay, uwan gayam. Mano ay ti bayad na dayta. Bali 95 pesos ti may sa manong. Isu a 570 amin daytoy. Ay, sige. Ibagakan ko na. Apaman ang makaawid ak. Anya kalakit din aya. Saan mo pa nga inalala ti item nga in-drop ni Nicole? Ngamita, adda man ti in mind mo kadagiti lako ni Lydia. Ay, kwa. Alaak mat dayjay lakay. Anya lakit din aya. No kasta nga rod, ingkaalaan itamot lang. Saan mat nga itaala kay? No Sabado. Anya, ay una yan. Pagururayang mat di tao. No saan mo nga in mind dagi jay, nalako da siguron iti sabali a tao. Saan anay staki jay? Wen ka de. Makapasuron day nga aramid mo. Siyak pa yun ti mababain gapo iti kastangar aramidam. Lakay. Kanayon kumot nga ibagbagakan ka. No awan tinamnama ang mapagbayad mo, saan ka kumamot nga agmamain. Ay, joy miner ka ako nada. Anya? Inton kwan, ipos dalang arod day tarupam iti social media takitaam. Ganabam ti maibabain gapo iti kastangar aramidam. Salbag ka! Ay na, sakitan talaga ti ulo na dyan, babae. Bigbigat pa'y laang ng agong ungot ka manan, Mare. Kasanuman ngamin, Mare. Aging gaita. Saan pa nga nalala ni Ika ang dyan drop ko address si Jayan ni Bakit Inga? Diyos mio, Mar. Nagbuotan. Ngam saan na pa'y laang nga nalala? Siguro akit awan pagbayad na. Nuawan ko matipagbayad na. Saan amain ni tilako takin lako? Tani, makapasuron matikas dyan ugali na. Tinasaya at nga aramidam, mapankalangan iji balayda. Kasaritam itinasaya. Ay, saan, Mare? Saan nga uso kanyak tikas ta? Ipos ko kit di man, tirupan na, iti apagbiin. Anya? Maruwam tikas dyan aramidan na. Saan lagayam asyak tinagmaynan na iti ado. Uray ni Lydia, ado kanutiin mamay na, abado. Ngam saan namat anapan inala. Kiawanan bain, ababae. Apaw, nagmaya ti tuturugam dita. Apay, saan mo nakita ti rupam nga impos ni bakla? Anya? Impos na tirupak ko nam? Katuan, impos na gapu iti pungtot na kan ka. Agasam man nga minday tang aramid mo. Chat a chat kanukan ka iti messenger ngam pulos asaan mo mat nga isisin. Anya? Ay una yan? Saan mat lama ka oray mat da dya tao? Alaak mat kat, ngam saan kumapay nga ita? Ha? Anyang alaam ngam saan pay nga ita? Iso nga rod nga aglaklako da. Tapno addamet paginkaman da. Kasano ako mita da iti laklako da. No si kamet a joy miner, may stock ti item, gapukon ka. Ala, kita tarupam nga impos da, taagnakam ka. Uray ibagam akaswam ni Nicole, gapu iti panangipos na di tarupam, ay na, si kakit di tirumbang agbain, anya lakit ding. Itaman pa nga imay ka dito yung balay mi, ang makapaasar tiro pa na. Si kakit di mat mare, pangaasim mo tan i-delete mo ti rupak nga impose mo iti Facebook. Apay, ada pagbayad mo? Ay, uwan mare, adto iti bayad ko kan ka. Napan ko pa'y inutang kini katugangak dayta. Anya? Inutang mo pa kinikatugangam ti pagbayad mo iti in mind mo address? Diyos mio, Marimar! Anya ngay nga rod mare, basta i-delete mo kumaatin post mo, nakababain nga minunay. Naina, among madgayam tagbayin. Ngam no apay pinarigat na pailaan agsingirkin ka. Kwa? No among kumamit ngamin awan pagbayad mo. Saan kang agbalin a joy miner? Gapulaeng tanakita manapintas kan maibagay kan ka. Ala, sige, main ka main. Into no malpas ana i-drop. Saan mo matgayam nga alaan? Saanan ang maulit, mare? Ikarik dayta. Don't me, kunakmanan, ha? Ala, in kapay iyayan ni Lydia. In kabayadan tirumpang kabayadam kan kuana. Tani,
Impos lang sa amit langin ti rupam. Anya! Si kakit dimot, Mari. Kaslasaan ka abayadan mo, iti inaramid mo kanyak. Di mo la maura yan nga umay kabayadan. Ne, takas na si Kapit adaganas na nga agreklamo. Si kalangarodan ti perwisyo. Mari, awan pa ilaang ti pagbayad ko itaken ka. Naibayad ko nga amin ka ni bakla dya inutang ko kani katugangak. Anya? Kat kunak man no imay ka dito, tapno umay agbayad. Saan matgayam ta umay ka laang makisarita? Ay, anya lakit din aya. Ikarik, Mari. Apaman nga da kwartak, umayak agbayad. Anya? Amo matgayam ti makisarita. Apay, adi mo man laisin dagiti messages ko iti messenger. Ignore mat ngamin. Asino ko mati saan ang makaungot ngay? Pasensya kan, Mari. Pangaasim, i-delete mo kung matirupak nga impose mo. Pangaasim mo ta. Saan ako nga agmamain itilakom, promise. Dayta ti maganab mo iti kasta nga ugalim. Agasem man dayta, uray la dua ti nagipusken ka, gapulaeng iti item asaan mo nga inalala. Ala, gusto ko man alakay. Nakisarita akon kadakwada. Nalpasan. Gusto matan Dayta, saan mo akayat adang ganti ibagbagak, tamom abasol mo, salbag ka. Gusto nga rudan. Oh, naimbag ko ma, no si kalaang ti maibabay ni ti kasta nga aramid mo. Saan man, pauray sak nga asawam, kat mairamraman, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.